O'n i'n mynd i'r eglwys a mynychu gwasanaethau mor aml ag y gallwn, ac wedi bod yn fy mywyd ers yn ferch ifanc. Roedd fy ngŵr Peter yn gwybod bod y ffydd yn bwysig i mi, ond doedd o ddim yn hoffi i mi fynd i'r eglwys ac roedd yn gwawdio fy nghred ar bob cyfle. Roedd o'n glyfar ac yn ymchwilio i'r hyn oedd gan y Beibl i'w ddweud am wragedd ac yn ei ddefnyddio'n rymus yn fy erbyn. Roedd unrhyw ddadlau o'r achos yn gweithygu'r sefyllfa. Bob nos byddai'n sgrechian arnau am fy anufudd-dod honedig, fy hirtrwydd, fy niffig hyblygrwydd rhywiol, fy ffrindiau blin, ac am fy methiant llwyr fel menyw. Aeth y gamdriniaeth ymlaen ddydd a nos. O'n i'n meddwl y byddai pethau'n gwella ar ôl i'n ferch fach cael ei geni, ond aeth y gamdriniaeth ac ymlaen. O'n i'n gweithio shiftiau yn yr ysbyty lleol, coginio a glanhau'r cartref a magu ein babi. O'n i wedi blino'n lan, wedi fy nisodi am trechu. Y noson cyn i mi o'r diwedd adael fy ngŵr a'n cartref, dywedodd wrthai fy mod hefyd yn methu fy nyled swyddau Ysbrydol. Ych problem yw na fyddwch yn ufuddhau i mi. Mae'r Beibl yn dweud bod yn rhaid i chi ufuddhau i mi, ac rydych chi'n gweiddodd. Yr ydych chi'n fethiant fel gwraig, fel Cristion ac fel mam. Darn anweddaidd o shit ydych. Roeddwn i'n gwybod beth oedd wedi flico'i switch. Y weithred syml oedd ddod i lawr i ddweud nos da, a ddehonglwyd ganddo fel diffyg parodrwydd i gael rhyw. Yna darllenodd yr adnodau hyn o fy Beibl. Chwi wragedd byddwch ddarostyngedig i'ch gwir fel i'r arglwydd, oherwydd y gŵr yw pen y wraig, fel y mae Crist hefyd yn ben yr eglwys, ac ef yw gwaredwr y corff. Effeisiau 5, 22-23. Ac o 1 Timotheus 2, 11-12. Rhaid i wragedd gymryd ei dysgu yn dawel gan lwyr ymostwng, ac nid wyf yn caniatáu i wragedd hyfforddi nac awdurdodi ar y gwir. Ei lle hwy yw bod yn dawel. Am flynyddoedd, nes i gredu fod Duw am i mi ymostwng i'm gŵr. Mi nes i fy ngorau, gan blygu i'w ewyllus a gweithio i dalu'r biliau, y boen a'r yr oedd yn ynddo. Ond ar y noson hon, ro'n i wedi cael digon. Y bore wedyn, nes i bacio fy magiau, cydio mewn dillad ar gyfer fy merch a gadael. Gadewais bopeth ar ôl fy mhriodaf, fy mhriodas, fy nghartref a fy ffydd. Os cyfrifodd hwy, y maent yn ymlach na'r tywod, a phe gorffennwn hynny, bydde ti'n parhau gyda mi. Cafodd ffydd ar lun a'i hysgwyd i'r craidd oherwydd bod ei gŵr Peter wedi gwirdroi yr ysgrythur a'i defnyddio i'w bychanu hi. Roedd ei ddiffyg parch llwyr tuag at ei ffydd ddofn a'i ddefnydd o'i chredon ei herbyn i honni ei bod yn wraig a mam anigonol yn dangos pa mor ffiaidd oedd y dyn hwn. Roedd yn glyfar yn yr ystyr bod ei ymddygiad a'i eiriau wedi gwneud i ar lun gredu mai dyma'r ffordd roedd Duw eisiau iddi ymddwyn, yn wraig ddarostyngiedig ac ifydd. Yn anffodus mae effeithiau ei gamdriniaeth yn parhau. Daeth ar lun i'r gasgliad ei bod wedi colli ei ffydd, ond nid yw Duw wedi colli ei ffydd ynddi hi, a bydd ei bresenoldeb gyda hi yn gyson, gan ddal ei meddyliau a'i gweithredoedd, nes bod hi'n barod i deimlo eto ei bresenoldeb cariadus tuag ati. Arglwydd nef a dear,
Helpa ni fod yn gyson gyda rhai sy'n amaid y gariad oherwydd profiadau dyrys maen nhw'n wedi cael o'r eglwys a dehongliadau gwirgam dy air. Boed i'n bywydau sy'n ymddiried yn dy gariad, fod yn ffagl i'r rhai sy'n ceisio'n dair am arwyddion o dy bresenoldeb tragwyddol. Amen.